le genêt. Ce frais matin tout à fait sobre, de vent froid, de nuages errants, est le sourire le plus franc de ce mélancolique octobre. Lumineusement, l'herbe fume vers la cime des châtaigniers qui se pâment, désenfreignées par le soleil qui les rallume. Les collines de la bruyère, claires, se montrent de plus près lors des gringolantes forêts, semblant descendre la rivière. Celle-ci bombe, se balance et huileusement fait son bruit, qui s'en va, revient, se renfuit, comme un bercement du silence. Le vert noir de l'eau se confronte avec le bleu lacté du ciel, à travers la douceur de miel d'un air pur le parfum monte. Un arôme sensible à peine, celui de la plante qui meurt, exhalant sa vie et son cœur en soufflant sa dernière haleine. Ah, en ces fonds où l'on commence à voir des buissons aux rochers, des fils de la Vierge accrochés, rêve un clos de genêt immense. Ils épandent là, si touffus, en si compacte quantité, leur couleur évoquant l'été, qu'ils cachent le sol à la vue. Ils sont tout couverts, fougerets, ronces, ajoncs, l'herbe, le chien-dent. Sans un vide, ils vont s'étendant des quatre côtés jusqu'au haie. A-t-il fallu qu'elle soit grande, la solitude de ce val, pour que ce petit végétal ait englouti toute une brande? Promenoir gênant, mais bon gîte, abri sûr, labyrinthe épais, du vieux reptile aimant la paix et du lièvre qu'une ombre agite. Leur masse est encore imprégnée des pleurs de l'aube. Ces balais montrent des petits carrelets en fine toile d'araignée. Parmi ces teintes déjà rousses, du grand feuillage décrépit, ils sont d'un beau vert, en dépit du noir desséché de leur gousse. Leur verdoiement est le contraire de celui du triste cyprès. Ils n'évoquent pour les regrets aucune image funéraire. Et pourtant, que jaune immortel, leur floraison éclate. Alors, tout bas, ils parleront des morts, aux yeux du souvenir fidèle. Ayant picoté les aumônes du bon hasard, on les guérait, les pinsons, les chardonnerets, si mal rougeâtres et jaunes. Et souvent, aux plus hautes pointes, dans un inde de papillons, on voit ces menus oisillons, perchés roides, les pattes jointes. Mais le soleil qui se rapproche perd sa tiédeur et son éclat. Déjà, tel arbre apparaît plat, sur le recul de telle roche. Toute leur surface embrumée de marécageuse vapeur, les genêts dorment la stupeur de leur extase inanimée. Monstrueux de hauteur, de nombre, dans ce paysage de roc, ils sont là figés, tout d'un bloc, d'air plus monotone et plus sombre. Dans leur vague entour léthargique, ils prennent, sous l'azur dormant, un mystère d'enchantement, une solennité magique. Voici qu'avec le jour plus pâle, à droite, à gauche, en dessous, sur les bords, au milieu, partout, on entend le chant bref du râle. Et c'est d'une horreur infinie, ce cri qui chuta vainement, contrefait le respirement d'un être humain à l'agonie. Puis le ciel baisse à l'improviste, devient noir, presque ténébreux. Les genêts s'éteignent. Sur eux, la pluie avorte, froide et triste. Et le vent gémissant lugubre, au soir mauvais d'un jour si beau,
On porte dans l'air et sur l'eau leur odeur amère et salubre.